Ve ringrazio de core, brava gente, per sti presepi che me preparate, ma che li fate a fare? Se poi vodiate, si dest'amore non capite niente, per st'amore son nato e ci son morto, da secoli lo spargo dalla croce, ma la parola mia pare una voce, sperduta nel deserto senza scorto, la gente fa il presepe e non me sente, cerca sempre di farlo più sfarsoso, però cerca ore freddo e indifferente e non capisce che senza l'amore è cianfrusaia che non c'ha valore. O bambino mio divino, io ti vedo qui a tremar, O Dio peato, a quanto ti costo l'avermi amato, a quanto ti costo l'avermi amato.